Pertama, da, da, nyén cai kenal di padéwékan, kadén cai duwé gelah Brahmastra. Yéki si Dananjaya aduéaken juga Brahmastra. Kadén cai, kuan cai niki ngelasan janda. Oleh, oleh jani durus Ratu Dwagung Nomaan medal. Mongko sama. Makanya Brahmandya sira Sang Arjuna kawan. Duh, Déwa, Déwa Sang Arjuna, Sang Aswatama. Yén kéné polah I Déwa ngajak dua, maperang nganggon senjata Brahmastra. Sing ja I Déwa duén ané lakar ngemasin. Makejang sakananing isin bumi sarwa prani itang karah. Muang tri buana bur buah suah lakar dadi abu. Enak. Waliakena ikanang Brahmastrane, Yai. Wah, uduh beli, beli Sang Nata Kesawa. Ampurayang titiang Ratu. Mangkin titiang waliaken ikanang Brahmastra. Nggih. Atas perintah Sri Kresna, Arjuna mengembalikan senjata Brahma Astranya. Yo, Déwa Sang Aswatama. Mangkin kita waliaken ikanang Brahmastra. Antiang sira Sang Aswatama mangen-angen. Antiang tan kasidan, angwaliaken ikanang Brahmastra. Mangen-angen sira Sang Aswatama. Antiang Brahmastra, umanyit sira. Antiang Brahmastra jumujug parawétan ikanang garban sira Biak Utari. Antiang cetek-cetek atian sira Sang Nata Kesawa Sakroda. Aswatama cai. Nista nistaning nista cai dadi manusa dini di jagat. Amejahakena raris rikalaning weteng Sang Utari, rikalaning garban. Mangké sira Sang Nata Kesawa amastu kita. Lamakana kita tan sida mawali parawétan ikanang Nyerawati, parawétan ikanang jagat. Muang saking awak kebijil abu pengit angin. Mangkana pamastun sira Sang Nata Kesawa. Atas perbuatan pengecut dan biadab dari Aswatama, Sri Kresna mengutuk pada Begawan Drona itu sebagai manusia yang terlunta-lunta, sebagai pengemis yang menjijikan sepanjang hayatnya.